Papakantahan ko pa lang po. Yung DIY po. Ayan po. DIY na ginawa. Ito po. Balik sa. Uy, alas mo to. Alas wag. May kahoy. Ayan po, guys. Pag niluwagan po, mas Alam maano na. po. Sinabi ko na din. Beep. Ubusin na lang natin yung laman. Uy, di, baka di na yan maano. End of. Hello po, guys. Guys, Ulitin natin. bakit? No. Okay. Yung mga kamay kasi.